Ahoi! Vaata mu selja taha jälle. Kogu aeg kõik saated algavad nii, et vaata mu selja taha. Seda autot pole te ammu näinud ja ma arvan, et sellisel kujul veel ammugi mitte. Nii et Andres, olete tuttav temaga juba ammu vanadest saadetest. Meil siin käisime eelmine aasta sõitmas. Benniga tegelikult juba 4 aastat vist oleme käinud. Nii et ta tuleb ise, räägib täpsemalt, aga mitu aastat ta sõitnud on. Otsustas, et talle aitab nendest väikestest ratastest. Võttis minu vana träägi auto, lõikas tagasilla otsast ära, lasi lõigata ja pani selle BMW-le, sellepärast, et tema otsustas, et tema hakkab nüüd sõitma Outload. Sest me mitte mingit mõtet ei ole sõita sellega seal kompis edasi, kus on siis turvaindeks või siis klassiindeks on 8-9 ja see auto oli juba niigi kiire, sõitis meil 8-6, 8-7, me ei suutnud teda kuidagi sinna 8-9-sse väga hästi viia. Ja nüüd ta otsustas, et ta paneb suure ratta, et siis on lihtsam sõita, aga tegelikult suure rattaga on see, et sa pead tegema väga agressiivset starte, et see ratas läheks suureks ja kitsaks, et ta oleks stabiilne ja see eeldab juba seda, et see auto läheb uude klassi, sest et ta muutub juba automaatselt selle tagasilla arvelt ise kiiremaks. Ja ma sain aru, et auto muutus ka kergemaks 100 kilo jagu. Vaata, mis see alla ka. Harri vist pani selle, monteeris siia külge. Tule nüüd siia, Andres, räägi ise, mis sa siis kokku keerasid, sest mul tegelikult, ma näen seda autot praegu viimase 6, 7, 8 kuu jooksul esimest korda. Jah, juba tuli aasta lõpus siin. Ahoi, oma fännidele ka, kuule. Kuule, mitu aastat sa sõit selle autoga? 4 juba, jah? Praegu 5 aastat tuleb nüüd. Nüüd läheb 5 aasta. Ja see mootor on sama, ainult turbot oleme vahetanud. Ja mootor on sama, mehaaniline pump on peal. Ja nüüd on mehaaniline kütuspump. Ja nüüd on mehaaniline pump peal, rohkem on midagi muudetud. 4 aastat sõitnud. Nüüd läheb 5. Ja see tähendab seda, et see mootor ja selle mootori raud on omajagu tegelikult juba päevi näinud ja sellist pööret ja seda fäänet ja see mootori sisu sai kunagi valitud üldse nii, et see sai 1000 hobujõudu tegelikult oli plaan ja tänava auto. Paraku küll, jah. Ja nüüd on siin turbo on meil siin vahel mingisugune 1500 hobujõu turbo. Jah, 75-milline turbo peaks olema. Ja me hakkame lähenema 3 barri peale selle ütleme siis turborõhuga, nii et me oleme seal juba üsna maksaudis. Aga seda näeb. Nüüd me vaatame seda veermikku ja sellega on omaette teema, et see ei ole ka nii lihtne, et sa panete sinna külge ja siis kohe hakkab juhtuma. Nii et Tõnis teeb siin mingid kiiruseandureid. Ja. Paneb siin mingisugused juhtmed ja jupid kõik külge, mis siin vaja on. Ja siis paneme ta kõigepealt käima. Vaatame, kuidas ta käib, sest auto pole tegelikult selle mehaanilise kütusepumbaga veel käima pandud. Ja... Kütus ka teine. Jah, mis sa sellega tegid? Nüüd paneme metanooli sisse. Ja sellel on ka tegelikult oma põhjus, et kuna me hakkame ikkagi seda mootorit kiusama viimase piiri peal ja see jahutus on metanooliga oluliselt parem. Lisaks on interkuuler on ju kunagi valitud siia aastaid tagasi selline, et see on selgelt alamõõduline ja metanool aitab meil sisselaset jahutada. Ja vaata nüüd, tegelikult näeb täitsa träägi auto moodi välja, kui sa vaatad nüüd. Hakkame nüüd vaatama, kas need vedrud ka siin on piisavad. Kui sisse vaadata, jätame nüüd kõrvale selle, et see on originaalkerega ja siin on veel kõik on siin täitsa originaal. Siis kaal oli palju siis? Praegu on ta 1280 kilo. 1280, okei. See on suht sarnane, kui minu kunagine esimene kiirendusauto, suht sarnases kaalus, 1250-80 kilo. Mina ei sõitnud muidugi Outload sellega, ja oli ka kitsasrehv ja sellega sõidab täna meil siis Orusaar. On ju? Ei, on ikka Orusaar sõidab. Orusaar sõidab, jah. No aga paneme ta käima ja vaatame, kas ta tahab meil võistlema minna see aasta või ei taha, sest siin on ikka päris palju põnevaid tükke külge pandud. Vaatame, mis siin taga ka ilusti tehtud, kõik on kena. Kuidas ta käitub? Seda näeme õige pea, sest et tegelikult järgmine nädal on juba dünopäev, nii et võib-olla siit edasi juba hakkamegi teile näitama, kuidas meil dünos läheb. Nüüd on juba mürgilõhna tunda. On jah, teistsugune. Jobe. Aga vähemalt käib meil. Tip-top, metanooliga käib. Nüüd saab madalama pöördega sõita ka, kui ennem oli
need piustid olid liiga suured etanoli jaoks, nüüd on metanol. Tipp-topp. Kütuse rõhk tuli veidi aeglaselt üles, aga tipp-topp. Peab jahtud maha ja veed asjad normi. Ja. Ma eile küll panin 2 korda see vett sisse, aga vaata, ma pumpasin, ma ei tea, kuidas seal manuaalselt pumpasid saab käima panna arvutiga. Käiku õlid ja asjad peaks ka normi kõik panema. Jah. No mootorõli, ma arvan, okei. Käigugastilli kinda peale tuleb juurde panna, kuna ta lõi nüüd radika need trassid täis. Jah. Ma ei tea, kuidas teil siin kokku lepitsid, tahtsid tund jääb ära või? Ei tund jääb ära teha, jah. Vähemalt töötab, jah. Metanoliga oli vaja natuke seal sättida seadet, oli kõik. Suures plaanis peaks olema see kütuse tabel suht sama, et natuke nüüd võib sättida dünos. Noh, auto dünos. Spetsialist paneb siin kütuse sisse. Ja siin on äge see kütusepaak on värvitud mingi ägeda värviga. Siia peale pritsid, siis see hakkab kohe sulama, vaata. Ma näitan sulle kohe. No lase natuke siia peale ka, siis näitan. Siis näed. Ja auto peal ei juhtu mitte midagi, näed. Jah. Et see autovärv ei ole sama, mis see, et ma ei tea, mis see värvimees sulle rääkis, aga vaata nüüd. Vaata, mis juhtub, vaata. Näed, kui äge. Näed, äge. Mis kuradi sama värv see siis saab olla. See ei ole isegi ju, meil ei läinud aegagi. Ja. Ja võta siit, näed, siit ei juhtu midagi. Ei juhtu, jah. Jah, see ei ole sama värv. Järelikult ei ole Ma sama. arvan, et vähe napsina oli või? Vaevalt. Lihtsalt inimlik eksitus valest pütist. Väga võimalik. Ma arvan, et see on sama värviga värvitud, mis on puur värvitud. Vaata nüüd läks. Aga see on sama värv, mis puurüll või? Jah. Aga siis on sealt tuleb ka maha, jah? Ma ei tea, väga võimalik. Teeme selle testi ka ära siis kuskilt peidust. Ära praegu, jah. Kindale. Oota nüüd. Meil on vaja teadust teha. Võtame siit. Vaata, et tuleb. Ei. Ei tule või? Ei. See ei tulnud. Praegu igal juhul. Oot, see tuleb natukene siit. Näe, panen siia puuri värvi peale. Panen. See näpp on siis. Ei, puuri värv ei sula. Need on 2 eri värvi. Okei, siis on äge. Aga ühesõnaga, see polegi praegu oluline. Õnneks on seespoolt värvimata. Mul on nüüd lepadriinu näppre. Seespoolt on värvimata ja see on kõige olulisem. Nii, mis meil siis on muutus? Muutus on siis see, et meil oli metanol ja 4-link vedrustus. Ja põhimõtteliselt, et sõita 4 lingiga, et oleks asjad point, me peame siis keerama siin kruvid põhja, sest et sisuliselt me peame, nii kui see kohalt ära läheb, enne me läksime seal 3400 pöördega kohalt ära, et need väiksed rattad mitte ringi tõmmata, siis seekord me läheme ära kohalt. Noh, ma pakun, et 800, 700, 800, 900 hobujõudu, millega me kohalt liigume. Ja kindlasti kuskil seal 5000 pöördega, kuskil 4500 pööret. Ja siis kohe sekundi või poolega max power peale ja kogu kaal tagaratasse. Et siis on see asjal point, sest et meil on siit ainult võtta mingisugune 1500 hobujõudu selle turboga. Ja mootor on mõeldud 1200. Andres ütles, et tal on tugev mootor kodus olemas, aruks ootab. Ja siis teeme selle kohe pabumm ära ja siis jõuab veel selle ennem võistlust 2 nädalat jõuab selle uue mootori vahele toppida. Nali naljaks, proovime, et ikka kohe seda ei juhtu, aga põhimõtteliselt stsenaarium on olemas ja juhtuda võib.
ja peaasi, et kõik osapooled on selleks valmis, et sellised asjad võivad juhtuda, kui sa oled 5 aastat või 4 aastat sõitnud selle mootoriga. Jah, 4 aastat. Etanol nüüd natukene, metanol nüüd natukene ehk pikendab seda eluiga. Jah, aga vääned teeme juurde ja see on kõik, mis teda lammutab. Metanol on hea selleks, et siin on ees väga alamõõduline interkuuler tegelikult. See oli algselt ju mõeldud 1000 hobujõudu see auto sõitma ja see interkuuler on üsna pisike siin ja torud on peenikesed, siis suur rõhk ja metanol ilmselt on natuke rohkem sõbrad kui suur rõhk ja etanol või bensiin. Ja ma panengi nüüd maski pähe ja hakkan möllama, kui see auto saab kinni. Vaatame veel rehvirõhud üle ja teeme siin mingid seaded ja kas läheme natuke pöördega ka üles, võib-olla äkki hästi natukene ja läheme 8 ära, me pole 8 seda autoga veel proovinud. Aga meil on vaja vist ilmselt seda. Kas ei ole nii palju proovinud? Ei, 700 on. Okei, me saame teada varsti. Võib-olla 8 ja vaja minna selle pärast, et me enam ei saa lohistada peale käiguvahetusega, me ei saa lohistada enam turbiini. Meil on vaja, et see auto kiirendaks. Sest OL-klassis, nagu te teate, enam nalja ei tehta ja kui meil on ikkagi teistest 100 kilo raskem auto, isegi rohkem, ja meil on vähem jõudu, siis me hakkame mängima selle peale, et me teeme selle autoga neid starte ja võtame siis viimase. Ja proovime siis selle stabiilsuse leida, et ta sõidaks iga start ühte auku ja see on ka omaette teema, et mis siis tagab tegelikult reeglina edu. Et ühte moodi neid starte ja tulemus on alati üks. Aga hakkam pihta. Driver on rooste selle. Aga see läheb sul üle, see driveri rooste läheb ära, sul on vähemalt 4 aastat kogemust juba, et see võib-olla äkki mõne stardiga äkki saame heaks. Aga nüüd on see teema, et kui see start toimub, siis võib natuke üllatuda. No vaatame, kõigepealt katsume 60 jalga ära ja vaatame, kas ta käitub. Üks pilt jäi ette või? Jaa, vaatame, mis toimuma hakkab. No jah, et kas ta läheb üldse otse ja see on ka omaette teema. Seda ka, No nii lühikseks see jäigi. Tegelikult me rääkisime juba ammu, et sellel on hallitüüpi need nuka ja vända andurid, et need tuleb ära vahetada, kui tahad üle 7000 pöördele minna nagu pikalt, on ju, ütleme siin 7,5-8. Ja need on siin vahetamata ja nüüd ma siis Dünos sain seda teada, et pööre 7200 ta loeb ja siis hakkab signaal värisema ja siin ei ole mõtet rohkem aega raisata, sest see auto ei tööta, silindrid hakkavad ära kaduma ja see lõhuma lihtsalt mootori ära. Proovisin siin lihtsalt mõõta, ta siin pläriseb, lüriseb väikse boostiga, tegi 822 ratta hobujõudu, see ei ole muidugi mingisugune hobujõud, aga sama boostiga eelmine aasta väiksem pööre ja saime 1100, nii et tuleb korda teha. Metanoliga siin veel süütamise teema ka veel, et ta ideaalselt süütaks on vaja, et küünlad ja süütepoolid oleks ka väga head ja nüüd meil ega siin ennem siin väikest kiltsi testi ei olegi võimalik Dünos proovida, nii et otse rajale. Väike transfreegi test. Transbrake töötab, seda saab täitsa ilma nitrota kasutada.